Эфирге сунуннар студияга Елизавета Васильева өтө күннен. Ойротуну мулларыга балагынне кытаатар эрери кепарта контролланар бары күз түмүллер. Бүгүн Дарханайсы Николай Мирней району көрөлөлөр. Кагала сугур качакат нейлегер сүппүт агам саастан жактыры көрдө үн салганар. Усалдан түлях нелегер кылай бөхөлегер чугахабыт бахар муларыга сүрүн күстүмүллер. Сөкүндага 10 метр түргендек тыл силлерин каттыгы денсертен от олус түргенлик үйхенен таргананык сатар. Күн бүгүн сүстен тақсы кей бахар муларар кылай лохтоқ тургар чугастағы нелегтерден улус кенттен көмөгө бахарнай масыналар онна Джон Сергетийде. Уэскабит күчүмәгай тоқтотуга балагайны контроланар ден усалдан бахлыгын солбиячы Семен Бурнашов телефонунан хейринереш. Осая 13 техника үлілігіддер, ол көрдік үш трақтары пұлықтақ үлілігіддер, водоразатчықтар ден үлілігіддер олар, водовозна техника үлілігіддер. Білеген, пока бір бағарнай масына бар, әте аттына бүхіліктен, танда ден бүхіліктен ағып бұд, онына білеген, екі бағарнай масыны әлігі көкіміш күлге ден барды. Бағар тұғаға ден, бастығы деттен ол 5 метр әкелен тұрар, әдінде бүхіге мінгілі зоны паласа тардан турабыт олот бетли баһарны маслы бут тураллар бөлүн устата 306 кишини эвакуацияладыбыт барата буру тыңарга условия улахыраххан эти гордук пункт временного размещения населения денербе атна бөлөктөргө бериге титерге тандага тардан турабыт онна барганга келен 306 кишиден аймактардан келен жүстеди 306 кишиден 612 та ого билген дәлбекке кызыга келенер эти гордук кораттан улактактар Коротко бар земля предпринимателя будет кумулировать. Манетене вебилю крыкы нелегер бұғы майгы кытаатта күзді ақтылтан сетерен икки бағар қолбоғын нелейнелек пунктан чугасумайын эми ғылытар. Крыкы нелегер әрі болбаққа далырғы ме отумыларығы сыралағалар. Қолбоғын үстістен тақсы кеулелер әбі көмеға темір көліні ғыдалар Джон баға түнен бағар умыларығы тұрулар. Манна эми балағынаны улус суалышта бакетир бары жағалы ылынар. Кебей луғын сеттен әйлегер опсай 5 ойыр бағара бары білдер. Бұ бағардар білеген селбестілер, онын уат нелекке үз өттіттен керер құтталлағы. Нелекке опсай сүйістен тақсы кей уат ұтар оқсуар. Балар естергер отут кей федерале кенттен 15 доброволец, онына олықтоғы нелейін өлелелер. Елдархан сұрдағынан бүкіндерге уынан 2 техника тиен минерализованнай балаханы тардалар. Бүгін уқытар вертолет келен баран бұруата бердеттен кейін үлелебекке төнінеден олықтоғы жағалтаға білдерділер. Уот контролға тұрар оларын күстәк тыл түхен балағынаны ұстығырдар. Онтон горный лугара юрбахара тоқтобат билген 364 тыынчы гасиру мая турар манна 363 кей күнүстөрү түндөрүлөлөр. Бехен без техника хигер улахан камтылак трактордары бульдозердары тухананлар. Магараска турбут бахатын иен бир жигестех марханы тыгар келер куттанлак. Атын нехиликтер бахардар арыйна мыраатылар дир кых суох тен олохтоо суалыштап эйтенирер. Каллан тылырдагана уот уктан канан багарар барын сөбүн этеллер. Hamay ustuk balığına beskül behülegin ta kotuttugar. Manna behintir düz bahar behük olan hürbetten taksa kilometrinden bir kelim geleni her. Onunla bir destekteğe res informasyetinden ona olsa pura sanırdılığın nadetin etediler. Bir destekteğe res brigadete onunla cukuskettan техника бу үлене өңүргө түмүлөн үлөтүн сагалатылар. Салгы таатылуун лакка 12 уюр бахары регистрацияланмыт, икки серге оты кытта үлөгөтүлөр. Мегаха чымынай бөйлөгөн атынага баарга утары отыдан улус кине буронун бүрүлө сыртта. Бүгүн тыл согрулу илинтен болан каллар ырас, уолбу уну чымынай бөйлөктөрүн сиргер билинге балагыныны таата тагы лесничество слаячта Петр Уранаев эйтинреш. Чымнай бахара 11 саадын дөмөрдөх осы ене 12 артынчага турду достубна техника хеддергер устуктардах өлүгүн умуларыга мехеддер үс кетер. Онтон обба бахара эте буллака осы ене 500 га бүгүнөхө оббага озук барыктах бахар умуларыга көмөк жоннада оно татылуун локтоктурун ыңырабыт Бұл ұтары ұтылығы сірге кәтәхі дүлілерін ұтарға.
Билигин республикага опсайынан барыта 171 уот 2 миллион газ ирге тарганна. Бейхен ағыз бахарым олараллар 11 қаян төгіріттілер. Ан-26 циклон самолет Лехмолуху көрілілеті 2 бахарға. Оны бүгін Лехмолуха 2 бахардырғы ардақ түспеден тоғылаты. Манытыңа 5 улысқа нәхелектерге улақан құтталу ескәветін беге. Билебит он контроль гельджебит, он кодок кебей бехюлега, кебей улухгар кебей бехюлега, ситте бехюлега, юхеблю улухгар далар он каракай, усалданга кылае, намга апаны он там полухгар ударник бехюлектригар. Онтон Чакускай Кураттагар күйжүйбіт бахары сабатуттулар, онын білігін қананда көрдіген нәбәтін ден салғы мұларалар. Бәға кейі 9 гектардағы сирей уот себетін істәт тағаны якут лес ресурс тілтеттен тей біттірі. Келнері кітары бахары кетен көрігі сұлыс пөліхеттері онына бағалақ жон қолбан сүйірбі 9 кейі уот омұлардылар. Білігін қанда бұр олур сирен көрін, оны көмін, уынанған тоқтатолыр, сәрекқа ден сирей әргетші қағалар. Сабағылағын бұытынан кемері сәрағы суғыттан ойырғы от барбыд. Джингер білеген сағасыргер бағарым оларығы ұқсала бұғымайғы белерілден тұрар. Оның жон тұғы тақсыра, онына қолғын оттыра бұл күтчі бабулар. Үккеттінен үләді өт. Ириннен үңөттінен құрамқаны тұтты өт. Антон трақтыры қаңас өттінен өтті өт. Онына тәке Соның салғыбын бүгін Елдархан Айсы Николай Мирней ұрыуыны көрелелер, республика бағылыға күн басты қаңарығар, оборона министерствадың авия бөліғын күтті көрісті. Санатабын республика сергер отуғары салғынтан бағар боқсор улақан бөліғы өлелер. Ол құрдық дойдық салақ бұғыға министерствадың сәтті көтір ала туғаныллар. 3-2-2 сөмелет, онына ұқытар тәрелләк 4 ми ағыз вертолет. Оны тәңе оборона министерствадың 6 техниката бар, 2 Ил-76 сөмелет, 4 ми ағыз вертолет. Маңынтағынан авиалия сахрана зондировщик сөмелеті искусствен айырдағы төреге тұттылар. Бағаргай бей ұлықтағы авиакомпаниялар 10 ағыз судыналара күз көмі болалар. Бұл 2 сөмелет примерно где-то 12 тонна ұны лықтырынсеп, онына именно верховой бағадырымыларға эффективне ғостыр. Онына Ил-76 бұл Минобороны әмілеттері тұралар 2. Келінер өзі объемдары ары ұлыған. Түрден 2 тоннаны ұлықтырын сәп бартағаларға ұранна. Аяқ сүгінде егер ұттыны ұны бараған именно верховы бағардары ұмыларға үләлігі жалдар. Елдархан Ил-76-ны оны 5-200 сөмелеттері көрді, кенеха бұл көтір ағалар қымталарын күстерін кепсәтілер. Оны қайсы Николаев экипажқы көмелерін ең мақтанына салғы кене ойыр отын боқсуғанан мұтсуал штаб мұнняған салайын ұтты. Оны қы ғорнайды құрдық отым оларыны сүрінүр бір кәлім суал штабы меріне елу ғығар тәрерге әтті. Маңық бағарыны білінге ұстық балығанының төлірітерге ұлахан суалталақ. По мирному также я дал поручение, чтобы все-таки здесь была организована работа с населением. Потому что я вижу, что мало информации идет от оперативного штаба, она порой запаздывает. Нет прямых выходов руководства и района, руководства сил, которые борются с огнем, с информацией о текущей ситуации, по пожарной ситуации в лесах Мирнинского района, ну и близлежащих районах также, потому что, конечно же, сильное задымление, которое есть сегодня в Мирном, оно в том числе и происходит от пожаров, которые есть в других районах Западной Якутии. Но при этом, опять же, я обратил особое внимание, что, конечно же, пожары надо тушить вне зависимости от того, на территории какого района они находятся. Вот пожар, который рядом с Алмазным, он, конечно же, мог быть потушен очень быстро со стороны Мирнинского района. Но, опять же, это вот разделение, это Сунтарский район, это Мирнинский район, неразбериха, они привели к тому, что пожары разросся, и опять вот сейчас самое большое количество дыма как раз на Мирный идет именно от этого пожара.
Ана эпидемиологическая болезнь тунан. Сахасригер ыры тарханыта түргетәте. Аспыт сукка хигер сүз тюрдан алттаки ковид касынна. Чолан жукускага агон бир столлу. Икки сәлбәх кихи ылжыбыторуынан миринәй болар. Манны 17 түген нерингрига алтта, намны 5, алданғы оны ус алданға 11 түген беледенне. Өссі 11 улуска бирди кирики күннете ылжа турар. Эльдархан Айса Николай Мирный районы эпидемиологическое положение усты курбутан себя эстен муньяхытта, бютеги кинеделі устатор районы уантан тақсы сутулу түгене тақса тұрар. Уэраш жыла сағаландыра чугахан, он өтенге джону опускаттан эргеллер кеме болан сухал мерене ылынар уал жаспытын тоғылы отылар. Вакцина лытын түргететер иниттен Мирнеге спутник лайт үст тыынча дозатын ытаргы бағардылар. Эбен әттеққа Дробия Харыстабын министерствата спутник лайты ылжыбыт рэджонғы болбаққа бастықытын ылачыларға емей күңілдер туынан берекесті. Эльдархан мейстетегер қатшықтыр мерені күйіскі тұтуғарғы онна бұғыны берені тәтемірдерге сорудақтады. Атын соныңға үйе қалымалуғын қалымы рүйгер ұғы әбілінне. Зырян қатаға гидра поскердер өтінен ұғы 2 метр ағы 100 сантиметр өрекі төңілінне. Орта қалымаға ме ұғы 15 сүрбе сантиметр үрдір, жаңы оны ендігер үрістерге суққаға 6-10 сантиметр ұғы әбілілер. Онтон өлін ағы төттірі ұғытардар, Харайкан Галас бөлеген анынан ардақтан сылтан 6-12 сантиметр тағысты. Алдан үріске ұғытағыма суққаға 10-тан 5 сантиметрге дере намтыр. Республика кин куратыгар өкті бейхен сылавтастрадаға сыры аян толору сәргетілінне. Манны үрді күрілі ғаз отағын өремейінен бітерділер суылы мен ордылар. 12 балағынан транспорт сыры тәкінгілінне. Бедерәтчік тәрілтті асфальт бірігіні тағынан суыл күтітін ағытыра туары онның бордюру әмейі орды. Қаңыласылы ғығарқа чықат негелегер ағам састаға жақтар суғынны сылжан сүтті. Кені түнші 905 сыллағы төріғ Покровска көрталықтағы. Отон қомия сылжан кейхет түгер бірге кәлбі жануғар тақсы батағын ехен бір келім диспетчерске сұлыспа білдер біттір. Кенені номну 5 күнін аймақтара полиция кейін көрат бұғачылара кенолықтар бөліқтіра доброволецтар көрділер. Блин, бігон тоғышки дүйдер. Все, джонны набирайдыла, волонтеры. Так, он улана тох бесплатный лечебный аппарат тахтар, тох так тепловизор, да. Усе, он бит квадратный метр, никуда не витер. Он на шипписере тон тайга, ботма района, он скалы, склоны. Сахасыра сүйе бейхылығын білімне әңе мұру облаған күтті сетеме тұтуаға премьер-министр Андрей Тарасенко тәрінен бұғын кемне абырайык. Андақ үйіні үшігей болағына Сахасыра сүйірбе түгінші тонны оты тұрғарынан қодуға беректірі. Манытенге мұру облағаттан Сахасыргер отағалықтыра тұста ведомства ағытынан білеген республикаға сүйіз түгінші тоннаға тие сүйі дұрық қой ағылығы тиімбет. Соның мұт етіннік көрсе қадері.